Nyob zoo os. Hnub no los los nag, wb tuaj mus kawm ntawv ntxov kawg kiag li 10 moos nag mus tag. Hnub no los nag lawv tias kom peb rau khau li no xwb na. Tsis rau khau no tsis pub nkag mus kawm ntawv ces wb thiaj tau rau khau no ob leeg kwv ib lub kaus. Nag mus tas li os. Nag mus tas li, nag kuv nag ntawd. Koj tas koj tsis pub kuv kwv. No, vas xuv lawm, vas xuv lawm tsis los nag. Ua ntawm av as. Nag mus tas li os. Nag mus tas tsis muaj neeg li. Wb xav tias wb tsis pais ha, tab sis mas lawv tias kom pais thiab ces wb lam tiv tiv nag no pais ha. Ces los nag, es kuv tiv nag ntag los kuv tsis muaj kaus, los kuv nrog koj kwv thiab. Lawv los los nag kho siab tiag li os. Los nag kho siab tiag. Coob, lawv cov muaj tsheb loj ces peb cov mus ko taw ces tsheb tuaj nres pawg lug, yus ces tsheb cav tsis muaj, mus ko taw khiab. Luag twb tsis muaj tuaj. Yog ntov av, ub, cas nkaus li kuv tsis ntov av, tsis ntov dej. Tsuas yog hais tias ntov dej xwb, yog ntov av. Los nag rau sib ntsib dua, nyob zoo nej na, los los nag es lawv tias kom txhob tiv nag tsam ces mob covid no na. Txhob pub ntub lub nag li os. Ntub nag ntub mob covid. Saib kev thiab. Yog lawm. Ua tsheb os. Tsis los no na. Vaj no. Xav hais, ntshai seb luam lawm. Los nag dhau lawm, kuv ntub tag lawm. Kuv sab tes ntub tag lawm. Saib koj puas ntov av? Ntov tiag. Tsis yog, tsis yog. Ib chim wb twb tsis los tsev ces wb cia li uv nyob twm no ces tag kis ces ntxhua kiag xwb. Thiab koj saib kuv daim puas los? Koj yog thaum ub kuv tseem nyob pem zos ces kuv mus kawm ntawv kuv ntov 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 zog pem zos ho xyoo 3 plaub 10 xyoo ib ntau nyob hoob thiam ub nrad ntov av nkwj tiag tuaj ces ntxuav ntxuav tiab ntub tag. Ub, pais kiag tom no mas. No, yog lawm. Lawv tuaj txog lawm. Ntsws thiab pub peb xyoo no. Tej txog, lawv tuaj txog lawm. Lawv twb qhaub hoob os. Koj lus nas pib kawg, koj qhaub hoob. Tsis tau los qhov twg, tuaj txog lawm lawv kom nej khau. Koj tau laib kuaj, tuaj txog lawm qhov hoob lawm.